keluar di pagbagian na tumapangani ko ang taong. Amen. Nagabi ang muloy ng Kristus pangamato ola ang mati kasilang. Dia ang kasawang alay hamatia. Dia ang agaong alay baloto. Tayo Diyo ang Nunga di dalam perjalanan ibana, nunga di dalam kasih siang
Bagaimana atau kira kata benar kata kinawan ini Tuhan rodi hama ini som batu merdelihan nasota silang patut mata ini makulin bahwa Tuhan siang ini menangiman Tuhan dan roh na betul betul na tidak pangalaman alam manusia. Ya seluruh akan dimana penting atau oma ada di hadapan kita ni si kaum ni berkata. Nampak dulu gambar. Apa hebat ini nama dok tak ada dengan lapis korban. Abang sahabat najib kondisi bagus lalu dan berkumpul Yesus ini Yohanes. Pasal mami ini Tuhan pasal paruman lima anai suara orang berbeda. Paiti masih kata licin toh nanti masa berbeda. Apabila dia berdosa itu kata lagi bohong nama toh dan siapapun lapang ada berbeda. Mana pihak aku hidup maom pada hal itu. Di dalam dan lulus itu kata muka tu apa tu takku mana tu sifat kami kata hal nasilah nabi tu sifat mengerjakan satu apa baca. Pai di rumah masa sih asal apa orang orang tu kata di mana ada Namun kata isi yang boleh dihadap hebat mana hidup kita kata alam makhluk tak belakang. Di mana apa jalan yang dipakai di sini kata taujud pulau atau konten kain hidup nama saksi angkia dalam kemal Tuhan kasih dosa tidak terbaik. Mari. Yesus sudah batas pada bumi. Pola dilipat perubahan tahanan alam dilipat
Ia mau pilih monopoli tertentu tapi dijolong alelatus silatus nakonan diangkat nama dia tidak esa jalan lagi melakukan kuasa para son sebelum dinari robot kantor impangnya suara nanti pakaskan nafsu kasih Yesus nabalik bangsa nah di mana bisa ngatok nah diwarai Yesus itu mengalami buat kesa dan bisa ngatok nah Yesus itu mana jangan sebab itu juga tapi pengajaran dan gue pak orang muslim pangan yang kapasitas nasional oleh Tuhan sama orang seorang desa nabi suci masuk berarti asal itu tunang masalah Tuhan ini masih herois pada hati orang anak itu bodoh latus masih dari dia Yesus mengajar tapi jadi itu pasti orang masih herois nah masalah ini tapi roh adalah di Yerusalem dari ini memaksa isi orang masalah Tuhan dimakan Yesus ate ratus asadong pas suruh bahwa orang isi herois puasa tidak bunga di balik tradisi herois kami ayat 10 ayatnya nanya naik di dalam Yesus jalan di dalam yang tidak ada sebab orang soal nabi dina nasional mudah-mudahan disebut masih herois tapi kenapa soal tegas anak ini bukan masuk dari Yesus nami persakara Lasrohan ale Herodes macam bahawa Yesus nanti alamnya bahwa alam itu pun di Yerusalem itu alamnya bahwa oh alam yang dari kamu tak ada sesuatu orang alam itu berita tidak lagi aman kamu ikut perlu mengapai Herodes waktu kuasais pakai waktu kau lalu dimana soal dari pasar aku tapi nama kalian itu di bawah lalu aku pakai lagi tahu tapi nama itu aman dalam ojo soal belum suka soal tidak kaki dari kau yes Tuhan besok itu dia besok anak orang tolong melalui hargai nama tadi itu hati kita nama hargai di sini nah tidak mungkin dibaca kasih herois seperti raktor solidarina ini sama kata mula tusilatus pasti ini sama lima hati dari kuali herois asal lokal kosong 6 ini tusilatus oh latus gua pengen mau ngasih tau lagi oh lama tapi kamu nanti bumi siapa sih mau masih ada kali latus masuk masalah kembaran turut nama menuju Yesus turut nama sisa dan digerak oleh latus pakaian yang disaudari tidak menganiaya dengan sudah susah turi jangan tahu dan tahu waktu Yesus ini baju tidak tinggi dari waktu dari mana dan aku ini amalia ini oh latus tadi rumah dan menurut aku api pas mabuk belum mengaduk di kami tidak mau masalah kata kami tunggali belum si Claudia Rojula nasanya si Saul tidak kami dan support itu suatu tidak berkata
Kan sepuluh kita kan jadi dokter, ayah do naga di bayar dokter, dan juga mau di mana atau dari mana bos. Oh lakus, damai ko makajok-jok nasib to, matang tak didahulu, bahwa tak didahulu. Pirkir kami awas atas suara surat-surati. Tidak mengapa mana sakrosak akan kopi. Kedua to akan kopi. Bibi suara ini. Orunai. Gali suara miskin dari dua tak kosong. Rompu nama. Ape suara kacau nama. Taniman dan dokter. Persilapkan mah. Padahal pusat sopuma atau kami lepas membuat air menuju tanganmu. Seperti mobil surat-surat menapoli ayam dan bawah. Aku kurang doa di bawah. Alih lapus air lalu memulih tangan ini tidak berbeda kalau tahu tangannya. Di dia siang nama saya di tangannya ini. Tangannya kursusnya agar penjuji oleh lapus mantok. Dia sebuah sebuah ringan. Amun nasari isi. Anggol natal timuran harusnya dari dokter masa abad kamu yang kamu nama ini bunga bumi di mana anak bersenang serta ini nama waktu buat nama mana persilap kok kamu mah mereka mencupang tahu salah ini kemarin ada itu selain punya dicing juga, tapi dicing mau cara selain itu di bawah koi, namanya sejupang, puasa sorga yang Tuhan, sohan tu yang bersama mamere sorga tu lalu mampu dikaki, persuknai, tidak bunga dicing Tuhan tu nasolo malu. Pangan simal ini nunga ini marmini bogas di satu-satu ini dicing nama kawai nunga bona satu-satu nama mata ini makan dulu ini nunga masak di baso tukang bulu itu lagi nunga mau oh manusia dan sumbalah terpatuh ketik ngomong mari kita sebutkan ngomong saja.
sorong bunga dirasa ketusuk sang dunia isi mati tunai dalam ini bunga mami isi jalan ada di seorang air dan sedikit mudah siap-siap cucu ini lagi para semua bunga aku di simana lain mari besar berusi bernai pasti menghati itu anak bersih susah buri itu pau tentang cari itu jalan orang ini pas dulu pas aku di tahu aku alami haju kata alami ujiku mari berlalu lakus situ ada mari cuma mari sebab terus si bulu colonai panggung anggurusi soalan di toko muli madana toko macam dinang di tangan si Barabas di bawah perdosa nasional itu dihasilkan HP anggo Yesus nasional kopi ikut soal jalan tujuanmu ikut bicarmu ikut lihatmu ikut hasil kamu ada teman Budi Ale di balik Yesus dah orang dah kasus apa sepaki dia aku nama alis ni malim. Oh Jesus, tu dia tagamo mabaor sude mudarmi anggotung tusunge do damagopo mai nunga sak mudar si majujung ni tuhaki ahama bahenokku mangapusi tung pinapungu pe sadok sabutangan ni manusia datung be anggo datung tuk mangang anggo mangapusi rohakku roham nama naboy mangapusi sila motokku nama natuk makkoisi nung ngamar sapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki alani patut do ikon ede honommu mared di kita sian bukwe de nomor 7 lalu. Idama tung pasopo-sopo muda pe soldadui nunga loja nunga maheo tuhaki alai pulu dorham ale soldadu palalu hotangammu nagitalitu salop ni tuhaki aha magitik roham ubahin ikko pastapommu si mangarudop ni tuhaki naso adong do habiringan ni tangam ni paso butagas hotu tuhaki nasora mangalui nasongo biru-biru nasay hohom maradopo si gustingi ibana o Jesus biru-biru ni debata lau maho o Jesus di parsipal peho say manaw-naw doho dang manang makuling pamangammu songo biru-biru doho na tinogu tu pamotongan
Jala songon anak ni biru-biru na hokom maradop pecol masih gustingi ibana. Tung naso dibuka hodo pamangamu. Dada naso tarbahe konian tutu padirihon lobi sia 10 loksa suru-suruan. Lau madopang aka panggutiri. Alai manaud doho. Oh Yesus biru-biru ni debata. Borhat maho. Oh Yesus nama morsan dosa ni hajol moni. Lau maho. Patuk matutu didok akan aporsiai. Nalau do biru-birui mamorsan aka dosa. Ninasa hajol mauni dibengek ni rohana. Diporsa dosa hitai. Dilehod do dirina itu tangan ni pamunu. Ditauni do naberniti rodi natos hosana. Didok naing porsanokku. O ale todikku patakas ma nanyai ni tuhaki. Pareso maluhut na sak mudar do daging na. Sahir hodok nai modar sude daging nai. Gabbata na soolo dohoho na tijur ubahen na pabaliom mutijur ni natoropi tubohi ni tuhaki. Pamanat mapamangan ni soldadui. So diboto be manang tu dia bahenon na tijur na nyalap ni dosana sian sitalbion nei. Ida ma nunga dipahure sialap ikau nei songon na mabebeati. Dipabursik ko maijur na tubohi ni tuhaki. Bohi na labok malilung. Bohi na basari. Sohya marhalik kingi. Halani namuruk say elem doi. Hape ida ma nuay nunga sam tijur be bohi na minari so cupang harukut nilate tohot hosom disi gare tu sisianna so hea pola salpu hatani gariada tahe say lamok do bohina rodi na lau mamuri pat nasida pe ujui. Anggon waeng nunga marlangani jala sakti jurdo paputus maroham mangedehon edde pitu lalu. Nga diripu motok namasay. O Jesus dang tinagam ikom maruduk be anggo marnida hinadangol ni na niaim ni. Hape bereng ma o manusia. Nung nga disoro jala ditogu Jesus isongol biru-biru na tinogu tu pamotongan. Hut manetehi mudarne. Via dolorosa lapang habe berniton padang harorobur. Nunga modar daging nito haki. Hape pamanat ma. Buasa tung pasobom muda pe tu haki. Mamorsan silang nay. Tiang nabalga naong pinsabaning. Hape nuaing ikon ape mai tu takuh nito haki. Naso maranangonibe. Nunga maheo di pasipal-sipal. So malo mangkwi be idaon. Alay tung uduk do manuhuk silangi. Bereng ma, nunga borhat iduk ni soldado ni halak rom,
Nunga diajak hodana na tuati. Ihud do tu si aka soldadu marlotom-lotom pak nei sian las ni rohana sidabe rap dot aka senjata nape. HP adong mana deba muse di pudian nii nama niop papan tulis panuratan ni salah ni nahona uhumi. Pajene ma jama didok disi Jesus Nazarenus Rex Judaiorum manang di papedek inri lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi ihuk ma musetu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akan natorop rap dohos sarok kanan nari solidadu dang hapalang be surak-surak ni situa ni malimi rap dohos situa ni natoropi dohot akka si boto surak pe ay nunga di suhung be Jesus si dang adong be alo-alo nasida di rohana HP nunga mulai akahitir si mangarudop ni tuhaki nunga daol-daol si mangido nama niop silangi nunga marjogal si manarupi nunga teluk be si majoja nai idama nunga naeng tukap ibana nunga sosam tuhaki tu jolo diocar silang nanaborati HP marpalai dope muse sabok-sabok namar suga-suga tu daging nai madok asa hicat halai dang tarbahe be dang marnangob be dang tarpaida-ida aka ina-ina boru-boru parbarita na mangihuton Jesus ibe namasay gabe marsaburam mailu nasida be tumatangis mangadungi tu haki HP ruar dope panurirangon sian si makudup ni tu haki madok nangau tatangisi hamo ale boru Jerusalem dirimuna dohot anak kamu nama dada dirina di sarihot jumolo alai na toropido narumikot anggo ibana di patotoru do jala gabe pangului pai mamate pola tung mate tarsilang dia madalan nina rohani sori dalui anggo silangi ikut dosaha tu Golgata tuani ma di sisi Simon halak dagang pangaraton nasian kirene do dipaksa gabi ibana ma digogoi nasida mabuah silangi idaw songon na asiroham di Jesus ki are sorry dalu HP dada na marasini roha ho HP alai asa tung ikon sahat do Jesus ki tu partakurahani di do roham asa tung haru diparsilakon nanget-nanget tuak manasida sian dolo zioni nakok mamuse tu robian ni partakurahani nunga madok sahat nuaing idama nunga sarungum sude akan natoropi asa haru di ida nasida be di pajalhon Jesus tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang ni tuhaki Golgata Gulgolet Gulguta lapatan na partakurahan agape adong dua nari natar silangi ima akapar jahat di Golgataon dang adong lao rohani halak pai nodur tusi ai pangalahon naung somal do si songoni alai anggo tu silang ni tuhatai silang nasohya masa dope halongangat bolod dui anak ni debata tarsilang Golgata wasa magabi partakurah ako iya tung sian rupape tarida donian ay madabu tulpang tugabbo mardomu do rupa tu pangalaho iya rupam da mardomu do tu pangalahom gariada tahe tardok do madabu gorga tugabbo mardomu do goar tu pangalaho guar mupe Golgata lapatan na partakurahan ahamata gamon ubahe songoni guarmi adong namadok kodo ninna na manabunihon takura ni siadam na parjoloy habe bah laos homuse manaing manabunihon nang takura ni siadam na padua honi
Pulut roham naing manabunion takura ni tuhaki. Puasa mapa sobuam musol dadui. Marhobas mabuat tokok na lahon do labang na nagajanging. Amang idama ditinggal lo dobe. Tarhonado pe tahena deba mabuat tuak anggur na marsaur pogu. Amang dan gabi songon ubat si pamati pakilala amai asa unang dia itu haki di rohana na birniti. Alai diri pohoma alai jaloon itu haki anggur si pangalit cemi. Dadi bereko ditulak do silih olohomi. Alai dung didai dang dijalo ibana jaladang olo ibana manginum. O alai manusia nisiulu balang ari. Tumtuak anggur namar saur pogu mahape si lehon tu Yesus nama morsan dosami. Yang guau ikon hulului maaik sorbajati lau pasobbu uas ni tuhaki. Nuaing palaluam mo matangamu nagirgir manokok koni ale soldadu. Ay sadia horwa di jaloho upam manokok kon labang mi. Wasa pasobom si majojak na naringgas mangalaka doh marjamitai nuaing ditabat. Amang idama nunga dibuat labang nagajangi. Tung sohitir do tangan mi ale soldadu maniuk labang nasahuni gajang. Nunga dipadono ko tu tangan ni tuhaki. Idama nunga diatuk do tokon na tu silangi. Oh Yesus, si mangidom nasai mamasu-masui ikon labangom may. Amang, nung marlajak mo dari siyan si mangidonay, maniris do siyan si majojak nay, dangol nay, pirni nay, porso nay, dang naholan haci be, alay nung atong mangarotan be inuaing. Tamama tau kuhoni di bagasar rohata dinata edihon. Mari kita. Nungalam tunako na mataniari. Idama nunga pukul sia manugot na. Nunga jongjong besilang nito haki. Nunga gatung Yesus anak ni debata di hao pinarsilang. Sukot tu langit. Sodais betutano. Nunga di tonga-tonga ibana. Saut ma ibana nuaing gabi si padumu jolma na dirura partangisanod. Doh debata amat ta perholong na di surgo hasonangani. Ape ihudo pe muse dua nari parjahati natar silang makalangiasa. Ida mariburnai aka painoduri. Aka situa ni malim dohot si boto surat. Situa ni natoropi rap mangupir-upir uduna be. Huhut madok aka hatana be. Lau paururua Yesus madok. Beho na mangalohai bagas joroi. Jalan apa jong jokosat di bagasat tuluari. Palua dirim jalan mijur mahosian hau na pinarsilangi. Nang dunggaung tuhaki ale situa ni malim. Tak sobu dope roham. Buasa masai babaom dope.
Sai pabebeatammu dope hu madok balua dirim molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinarsilangi aka soldadui pe do paururuhon ibana dibuat do abi ni Tuhani dibagi-bagi mak didabu dope todungna tu sape-sape oh pak do soldadui bah di paropak ma abi nai alai tading ma sape-sapena kituna do guarna todung ma dibahin lau marbagi-bagi dada ala ni malim martodungi ale soldadu dada ala ni paretan ni iduki alai tung napasauton lomoni rohani debata dui aina tarsurat do dibagi do abitna todung do dibahin taringot tu sape-sapena gari donganna na targatungi tahe parjahat na sumalini doho do mangaliai bana asa nunga tung sange sude horong manipalhon icak-icak tu ibana alai sakka babahata pe dang dibuha pamanganna di paula so dibegedo suara ni natoropi toktong do hata holong haruar sian pamanganna tuani madisiho ale parjahat na sadanari ai muba do roham sialan ni silang ni tohaki tuani moho mamicang dongamu parjahati tabodo hatami madok dang dihabari ho debata atik pe rap hona uhum hita oh Jesus ingo tahu dung sahat ho tu harajaumi nian anggoroha madok da mangotahi ma bugang nai hape anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi silang mi ido haluauki maredehita Begema nunga makuling Jesus odo hatana sian silangi ale amang marpamuati maroham mida nasida haidang diboto nasida nabinahin nasidai dang daw debata sian ibana songon pakatayon ni napado-pado bohi do suara ni Jesus di dogma ale amang marpamuati maroham dan haruar sian mata mual holong ni roha doi ise manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manalilakon i diodiho dobe jala di paramoton au tahu songoni Tuhan nunga dohonokku ale amang sai luluhom ma pabahina nasida itu au dohonokku ma ale debata perbadahom ma badakku hape anggo tungho kok holong do ha holongan nabadia sia Tuhan Yesusi sai songgopi sai bongoti roha doto diki aidang diboto nasida nabinahin nasidai ahabe nian naso diboto situ ni malemi alai di paula so diboto bedo hape aga peso songoni dang namar marnamotok holong ni rohani Tuhan Yesus ay bidang petau ubidang do holong nai bagas pe laut ubagas do holong nai tibo pe langit tumit bodo holong nai situtu do hatak kotuho sadariot doho rap doho tau di paradeso
Tu parjahat na di siamunay donian haton. Alay tuho, doho tuaw, do deba pangonanay. Dahata si pangalapo hitod di doi, au da tuaw dohonok kuma. Si deyang pangulaun may, lapatan na pangalapan hosan loja. Siya dia mataga mabuhay puas hata si songoni. Holas yan mata mual haluaw di. Dang olo masohot mual haluaw ni. Mamaorhon paso-paso tuna paubahor rohana. Agape di tanoon terbegi suarana alay anggo isina nunga di paradesoi. Ido ibahed di dok. Sadariod doho rap doho tau di paradeso. Agape di hawi do pea hau gaung-gaung alay parjahat. Alay ala di paubahor roham. Ala ni inung nga tubuh haum di paradeso ni debata. Sonang naiho, dapatup maide honom munian, sonang dilabung Jesus, sonang narotu si. Una ko mabiar, lau madapotoni. Toktong di jo Jesus, say Roma hotuau, tadikon haholomon, jala haposiau. Di ma inang anak mi, di ma inang mi. Dang dipalikang inang na si Maria atong tapuk ni pusu-pusu na naong gatung disilangi. Di pamana Jesus doi, di dogma, di ma inang anak mi. Dia jamita parsauran naroking doi, asa marpartalian hasadaun ganup na porsia di ibana, nirahot ni silangi, nunga madaw-daw jongjong akan na manadda Jesusi, songoni muse nang akaparupuan na mangihuton ibana siyan Galilea, beha matahe, dadat siala roha, ay gari si Petrus pe, pola do di pabubururahon diri na pabuan naso ditadda Jesusi. Masih haison apis yan gurung-gurung na donin na rohana be. Alay yang go si Maria inanay, rap dohot pariban na doho si Maria ni si Cleopas doho si Maria Magdalena, jongjong do dilabung Jesus na disilangi. Dang tarpa bereng-bereng Jesus be, ina pangitubunay, songoni muse nang ina ni si Maria, daktar paidaida be, anak sinuabiyonay. Disi dilibas so soldadui lasak-lasak nai tu Jesusi. Disi do songon na ditutup pon ulos nai tu si majujung na unang dipaidai-idai. Hola disi dipadono soldadui tu Jesus anak nai. Nunga marlobok tarok to na madok. Matagamon na naing bahinon na. Wadop pemaroham inang. Out adong anakmu na songon sagak ni panabian laho. Ne tutoro ni si tumadok na ikon mahiuho paidaidahosa dak tarurubi si Maria be. Holan ilunay nama di poro holan hira na mahiyang pariluluna. Mamerangi ma Jesus gabi marsuara madok. Di ma inang anak mi poso maroham pirmatodim. Mauasaw. Di jolo niyo dilehod do niyan si inumon alay dang di jalo hape noaing nunga di pangido dasaw do songon natarsurat di padan narobi hian taringo tu ibana dinanidok ni par pesalmeni merus do gogok kusongon ngar-ngar jala lohok do dilaku di langit-langit ni pamangakku jala tu orbuk ni hamatian di papodom hoau. Jesus mual hanguluan ni boru sa Maria, noaing gabi mauas, songon na dipurun dihilala, mamiltak matanyari, mangotahi mabugangi, lam sidung mudarnay mardurusan siya bugangi, modar madihilala, songon na sukot na madihilala siyalap ikauna. Alani mohop na gabi di johon Jesus mauasaw. Asasau do sobu wasu ia mauas pe Jesusi. Dang pola bedo tau
musai majoho di ujung nilakaku mau wasau tutu kodang do na huhawaso di portivi na mangilason alai nuaing gabi sopu masudenai ala naung di porsa Jesus di silang na huhut madok mau wasau Eloi Eloi laba sabaktanai ale debatakku wasa tung tadi konom wow nunga songon halak-halak natar pujung songot tadiang na hapuloan Jesus disilangi di bereng humaliang olan ibana naman na pujung dihawi tu dia ho aliak kasisian na say rap dohot ibana na say laon nay nunga tu dia ho ale Petrus dadi roho do na sotupa tadi konom ibana nunga tu dia ho ale Lazarus nunga tu dia ho ale akan na bosur siala rotik si saotik na sian Jesus si tu dia ho ale manusia di ida matu gijang songon na di patait de batabo hina dungi mangangguk badar maibana angguk badar na badia doon madok Eloi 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 laba sabaktanai ale debatakku puasa tung tadi konomu au dada nama murai dada nama dele manang mamulasi Jesus di angguk naon asa tung paltak do tahilala bagas ni pakaholongi ni debata di pakokop nei dihita ay songoni ma berni ni si taononi ala ni dosata ala ni aka do maho ale todikku aka hitir maho ubege angguk badar nabadiei ay ho hiad do tama mangangguk koni ala ni hajahatom hape nunga dijuluani anak ni jolmai mangangguk kotsa ale amang tu bagasa tangamu ma hupasahat todikku Jesus na burju ma ramai Jesus anak si pangului dangdung mangalupahon amana na di surga sian mula ni ulaw na sahat ro di ujung ni nguluna sa itong dungulu na marpadapotan tu amanay nuaimpe dang tu hamatiani diodot totodina dang lupa ibana pasahaton arta na umargay tu amana di pagomgop do tu amana na di surgay todinay di dokma ale amang tu bagasa tangamu mahu pasahat todiku oh hamu huria ni halak Kristen nabadia nunga dijulwani anak di batas suaram majohon asa diingot ho panggomgopon ngulum do todim tu tangan ni amata na di surgay sitong do molo tapar hatopot marhiti ede ni akka na porsiay maredde hita marujung
Ahado marujung. Nunga marujung aka ulaw do paraluan nay. Nunga marujung nang silang nay. Nunga marujung si taonon nay. Ada orang so di pauduk dope si majujung nay. Nunga mulai madele mata niari i marsinodang. Gabi makolom ma sadok tanoon. Dang tarpay daida mata niari ibe tuhaki nasay gatungi. Songon na may la mata niari i marnina bohi ni nasay marsinodang nasay laon. Disonggak sinodang niya sinirohan ni Jesus sido sinodang ni mata niari. Ujung na gabe di pahohom mata niari i madirina. Molo adong sian hamu alejol manusia parhapistaran portibi madok. Gerhana ni mata niari doi. Uji ma paresohot tutikina manang na cocok doi. Cepek do alus tusi madok. Dang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas madok. Timus ni dolok marapi na mapultak doi. Tangi honom mapadok ni parpade bisuk madok. Dang. Atau nga doi. Makolom mata niari i. Gawi makolom masadok tanoon. Gawi songon na alang sotarida na matuhatay di silangi. Ale mata niari. Puasa so makido beho. Tagamon naong ditatapodo na so makido besi malolong nito haki. Nunga mamirong humaliang. Disima dipagogo dipangiar Jesus suarana madok. Nunga marujung. Jadi tosma hosana.
nungatos hosa ni Jesusi, nunga marujung be di bahen ho ale Tuhan, alai idama, nunga laos godang naung cumolo borhat mangihutok ko sian bagas ni ala Kristen di Portibion, sian ruas ni huriope nunga torop na lau madapotoko, beha nunga rapho ale haholongan doho Jesus mi naung cumolo borhat sian ho, ahadola baku sian hama matemi ale Jesus hi, ahama upaku sian padang hararubur mi ale Tuhaku. Ingot ari hama matem ninna akana porsia na perjului. Pasal hot ma hama matem amang inang tu hama mate ni Jesusi. Ia hama matem ale Jesus. Gabe hama mate ni hamate aku doi hape. Ia hama matem ale Jesus. Gabe pitu hamasuhakku doi tu surgo hasonangani. Ai marhite ido di paradeho inganan nasonangi. Yanggo letnan ni soldadu na majaga pamajalani. Gabe dipuji do debata ninna do. Tutu do halakon na tigor roha. Jadi sude natoropi namar luhut mainodur masih topuk adorana bedo marnida nama sai laus mulak ma. Ale aka ama parsit nuat tunas, ale aka ina parsinua beu, ale aka sia dosan tagan somula kita sian punguan na hohomon. Jongjong mahita ditoru ni silang ni Tuhatai. Maruji-ruji di labung mi o Jesusi. Tung namardame rohai. Maporus holso ki. Lam tutiurna rohaki. Lam gadda las nang gogoki. Dung ho hutanda Jesusi. Tama makorhon las ni roha do dihita hamamate ni Jesuson. Ai diuka do dihita dalan tu haheheon sian hama mateta. Doh sian hinabor ni naung jumolo modding sian hitape. Nuaing pe patuk mahita manopuk adorat tabe. Laos mangedehon ala nii jongjong mahita saluhutna mared dehita sian bukwede nomor 70 ayat 3. Mahita madok tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomani roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai holuna punah harajaon, do tagogoon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amen. Didongani asini roha ni Tuha, talup ni roha do dame siat debata amata,
dosian Yesus Kristus anak ni amai mahamu marhite-hite hasitongan dohot haholongon. Amen. Shalom, amang dot inang, sungguli hami mamuse tu hita, asa dormai tamuse di hari Minggu, ima di buga-buga ijuk, di pukul 5 manugut, asa tapatupa acara pertangyangan buga-buga ijuk, sekaligus tauduti mamuse di bagasa sadarima parmingguan pasca manang hari pesta hari hakikion ni Tuhan Yesus Kristus. Salai, oras madihita, salam sehat, shalom.